Эчиг неӀ ма йина хӀокхо. Йина хӀокхо шен хӀусам дагӀа а тоьхна дӀавахана веза. Второй этаж хьал тӀе валлаш, иштта лестница а йолуш, шен хӀара второй этаж. О, хӀара ма таро йолуш стаг хилла. У, хӀуш ма дукха ду. Вот видишь как. ХӀара каждый кога цӀарах цу хьан жий луш хилла боху. ТӀаккха и жий мел беза лараш хилла. Ну, представляешь, по логике вещей, тахана тӀаьхье ма е жий кхиуш. ТӀаккха хӀинца долу хьалаш цу хьан хила а ма ца хилла, хьайн 10 устагӀ бала хьо ваьхаш стаг хилла хир ву оцу заман чохь. Веана хӀара мел а чу харцина. ХӀара хьан цӀан ХӀара чу ца харцина. Дела реза хила кхарна. Дукха йоккха хӀусам хилла хӀара. ХӀара чу хаьрцина. Ян, диала чу харцина. Хьажа. Иштта строенеш ган, и биллина болу ду второй этаж. Му мел хаза биллина. Жо хаза биллина. Цхьа раствор яц цунна, юкъа цхьа хӀума а дац цунна. ЧӀогӀа нийса аьгна бен бу кху бу. Да? Везан Дела, ма говза нах хилла, уьш хилла. Валлахи, хилла. ХӀинца хӀара аркан чу яха стаг ваъ вац, восстановить гӀорта ши. Нет таких людей, которые это умеют и знают. ХӀинца хӀара тоя метто то багӀа я? Ага. Только если что есть, хӀара сохранить йо я кхара. Цхьа хӀума хӀара ду, а так уже восстанавливать ду хууш нах бац ал. ХӀинца вайчарна цхьа обыденный хӀума хетар, гӀазкхи хьавеъча, хьажа, а чё раствора нету? А как это всё стоит, бахаш? Уьш мел цецбийла лахьа хӀуманах. Я говорю, вот такие были чеченцы-строители. Если ваши жили в землянках, алас, наши тогда это считались дворцы. По большому счёту, иштта цу тӀе да ма дагӀа. Цецбийла шу, да, действительно цивилизованно, культурно жили. БӀаьнаш ала, ворхӀ гӀатта йолуш, пхи гӀатта йолуш. И онда тӀулгаш хьалтекхо ца деза оцу лакха тӀе? Валлахи, деза. Цайла инженерный иза хила ца еза? А, дийца. ХӀинца тахана уже люди не соображают, как это делать. Цу хана хӀара тӀедохкуш долу аькъан шарш мела а жима ду, и даккхийнаш. Ас ойла йина, хӀокхул бой тӀулг уже дӀакорча ца ло, уьш мел онда адамаш хилла хир ду уьш цу хана. Представляешь? Ца хилчам, ца хилчам, лелалур да. Хьуна дина, хӀара доалур дацар оцу нахе. ХӀара иштта я еза муха хиъна ала, хӀинца хӀара математика царна ца хиъна, геометри ца хиъна, физика, хими царна ца хиъна, сена хиъна царна, и лаьттара буйла и тӀулг иштта боьттуш. Хьажа, бохь цхьа гӀорт вар яц цунна, яц и хӀинца и еш. И нартол еш цхьа. Абсолютно. ТӀаккха уьш мел чӀогӀа пирамидальный ехкина, уьш чух-чухула, и тхойнаш хьалавелла, хьажа, чуч-чуч, чуч-чуч. ХӀинца под старину яр ягӀерча нах халчу хӀитта уьш цу заман чохь, даппал йина, хаза яккхий ченош хилла кхуьш. Холодильник хилла хьунар, шайерги хилла, иштта цхьа уголь, ю цара вывести, печка а ей. Шайн отгородить, отдельно Ӏаш верг, охьа чийла хӀума талхаш а ца хилла. ТӀаккха шайн керосиновый лампа ягийна хир ю цара, и яцча хана цхьа фитилаш хилла хир ю-кх цара цу заман чохь. Къуьда, къуьда оха аса. Къуьда лата яра. Лучина. Иштта дахар хилла кхунна, хӀокху ЧӀебаргӀа тӀехь. ХӀара Дала